National Press Day Catalan Arni Karbi Anglong along Han Parwo Chojor Cholang Abang Pia Phan Guwahati along Karcho. Northeast India Fashion Week Assam State aru default tumpen pherang ke amai kangni. Karbi Anglong along aron repen ke bang khai aphai nang ke bara puthak ke sia tumpen ke lang chere side dengji. Kardom Card News 7 along penili Wilburn Kropi non arjik thab biotang ton pen National Press Day Catalan Arni along pachuton dun pen phai kunini phai crate truck Arni Karbi Anglong asormati difu rong supia hitia long ajur dingkloi pen Han Parwo ke jor pen hemtun kabochia bangphi mekri tisopia phan archosi ke thexera bangphi pusi hokpon lo Bihalong si Lukiar nam do Karbi Anglong arong supi dipu pen chekoinot malong sorong amikar Kehai kathar achor mekri tisopi laso alam aningarlo chipi pen dipo hiti pialong Han Parwo ipeng peng ni kejor pangchenglo alang li rong binong ke kakuti rong hangarong ningkan pharo crazer kebra truck si kebra truck aningkan pen dipo hiti pialong Henru Hanserong Dongkek Hantu Mehek Langdo Hen Tara Hei hui kejor ke pangcheng arni pen ke mekri tisopi api chelang leit pin lo Hemaripi seta alang lipini arni anta dipo iti pialong Han Parwo chojor cholang wearlang Han Parwo chojor cholang chot ang bong alang li somar pin soarlo bang tronga phanta lo pathek soilo arni arve kedokawe kelong le ang bong Karbia Han Parwo henlo nekai pukachipu tisopia phan phaikoni ni phai kretrok arni Dispur Press Club along Journalist Federation of Assam pen archu ponsi alangli arjeding klui ke klema kama phan aman pidang Northeast India Fashion Week Assam State are open default tumpen phai kunini phai crate truck si arni analo porphai sia porpen Little Dragon along pherangkya mai kangni Northeast India Fashion Week Karbi Anglong along sipado ponji labangso sai ki pado pon lake Karbia khaya phan ke mesena birtalo Fashion Week along Karbia pindeng ke phir ke thak pen chenglo Karbia tum kinang sor harmuan kachipaklang dunabar sai do popusi pachini kiwangji suri hinira trainer cap aningkan jangmia chi closey pado ponji Northeast along State Nerkep atum talabang sojai megalong chitong dunji lapen angtana det Philippines penta bang trokatum nang chitong dunji pusi pachini pherangkya mai long Roslyn tok VP Padmini lang thasa lapen rohila ingtipia tum pensi Fashion Week ki padu ponjia puthak pachini ponlo Card News sai hempia pherangki Mongol Propena dirta Kalau perlu itu Karbi Anglong ara tum hansame itu movie kimi tum hansame fourth edition bangke nili Karbi Anglong si hosting tu that will be in the month of April chances mane lalo nili bangke la Karbi Anglong ko ana tribe do mala tum an banta opportunity people say platform people promo people nama lo bangke la ke end of the event itum la main event long hai that is always happen in the month of October to November the main event long bote from Arunachal government certificate and memento will be given Non Hejong Karbi Students Association difu head branch atum pen Karbi Anglong along rialong non malom aron repen ke wa khai nang ke bat pick up thak RC krung pen kelang chari dunang jia phan difu labor officer phan kachuning ripon pado Asamang kang pialong aron repen ke wang Bangladeshi tumakeli aphai nang ke bat pick jok chojor cholang mo pen danglok pinangana sailong thedung katura nang dolo anchota kalisi Assam long rialong ke do wek akhai tum mo phike dim klong anta kavida chiang ringsi nang dokoklo lasona taxi Karbi Anglong along rialong ta chongdat chotulo phan kewang akaprek akhai tum arni wangsi aphai nang keba lasi prapjin pen kelang chari dunawe pulote arni sike Karbi Anglong along kedovek akhai tum aphan arni sike thedunga katora doji lasi la soalam pen langdam si Karbi Student Association dipu head branch atumpen dipu Labor Officer pen anutin kachongdan pan work permit doma vema langchari nang jiposi chuning ripado anparta kipang thega pan kopi pialo arideng along doma lahai anta surihini rakretrok sening kan phaikunia cheklo angbong langchari et nangji puta chuning ripon thu
West Karbi Anglong Hamren Police Station pen kilometer thom kera ner cap an kahilo Karbi Anglong ke parlo arting arong adung pamdikhar alang royalong an Meghalaya ahoy nang ke pet pen chenglok arlong ke lok dumper truck pen ki royal pen towar na ke salam ing ton te pin lang Paikuni ni pai kretrok siarni National Press Day talon det pen tong sekot ahoy aradatum perangke tumapan birta kapar jok bang hinia perangke klembang po tumpen hadak ke do arada tumalong pali damsi arni kang sampor pai ke thomra minit thong kepapor langhem pipen kilometer ner kepan kahilo arting arong pamdikar lang royadung Meghalaya Sarkar pen ington tipin towarnang kihut amparta pamdikar lang royalong RCC adolong nang kikim Japan kasi pinara tumpen kem nang kachikim dikhar padim nile tum ladak Karbi Anglong long le long Meghalaya pen long nang tuk nile tum thek long lo agari kaddo ka ben dak thek pon long thailo lasi Prabjing pen immediate forest setum lapen ladak high command num samne Bharatan Janata Party long ke thek ding naman samne labang sodim nang kelang seraki phansi nil tum hin border long ke do chirok tok tum hin pen pachini lo kadu betum phan Laso adung het Karbi Anglong arlong kilok setami Meghalaya hin pen arnivang dumper truck pen arlong thengpi nang kiroy atokano anta tuwar ki et ador ke so thengpi arong kipi kipa krep thekpon lo DFO Hamret Division along Forest Protection Range sa hin pen amata pamdikar lang roy adung pen khasi pinaratum arlong kilok kiroy at truck neptang dedapi pinyari anta kangton tedet ke kamang humeme alam lo pusi ongdong arada tumpen ningje rinti nilitum dok border along kido ana rada tumpen chirok tok tumpen nilitum pherangki tumpen media tumpen itma bitung wangse ladak Karbi Anglong lapen Meghalaya hoilong Meghalaya tumpen dolong nang kim ye phan ahem nang chikim kido ki thaka thai nang chikim nang chisik nang chidang longan pinili tum wanglo lase nilitum ki puye bangke le ladak ke Karbi Anglong ajong bosi ladak ke Karbi Anglong long leta nilitum ingchi si nilitum pipe lapen nitum Meghalaya long leta nilitum ingchi si pipe lasi nilitum ke labang sodim ke high command tanang lang anang po Pinikat News 7 na berita bangila pansi kang ton paniklo live on News channel do me thakmi kurang thu